there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon. Namanya ikan kiper, guys. Ikan kiper. Ini durinya luar biasa ini sakitnya. Kalau kena. Tapi sayangnya ini kan nggak laku di kampung kita. Nggak tahu kalau daerah lain. Tuh, gerombol. Nah, juga ada gerombolan, guys. Gerombol tuh berkelompok. Ya kalau nongol satu, nongol semua. Kalau nggak ada ya nggak ada pisan. Harus setekem sudah dapat. Setekem, guys. Namanya ikan belamuk, mantap, gurih nyoy.